Zaczynamy od kategorii pierwszej, najciekawszej można powiedzieć, czyli na najstarszy samochód z lotu. No i tutaj uwaga, niespodzianka, mamy ex aequo, dwóch właścicieli, tak można powiedzieć. Rok 1958, zapraszamy na scenę właściciela Borgwardów oraz właściciela Skody Spartak. Gratulacje, brawa dla nich! Zapraszamy na scenę właścicieli aut. Gratulacje dla całej rodziny i dla pana ze Skodą Spartak! A już na scenę zmierza kolejny duet. Duet, który ma w posiadaniu Borgwardy Izabelę Coupé. Również ten sam rocznik, gratulujemy. Wielkie rodzynki, najstarsze samochody. Gratulacje! Dziękujemy również firmie Intercolor z Lubina za pomoc w renowacji Borgwarda. Przez jury wybrane najciekawsze auto z lotu. Taki rodzynek można powiedzieć. Także zapraszamy na scenę. Uwaga, uwaga, kto to będzie? Jaki samochód, jak myślicie? Lotus! Zapraszamy właściciela Lotusa na scenę. Także nasze gratulacje. Może my się nie znamy po prostu. Publiczność stwierdziła, że dzisiaj najciekawszym samochodem jej zdaniem jest Wartburg. Gratulacje. When I was 15. Beep beep.